Chjirchjettu cù i fiori. Pà fà un chjirchjettu cù i fiori, ti ci voli un chjirchjettu, una pistola in codda, scedda un fiuriceddu è appiccicalu nant'à un chjirchjettu. Scedda un antru fiori è assistalu dinò cum'è u primu. Cuntinueti cusì, mittendu i fiuriceddi à l'unu à l'unu. Basta à riflette appena ch'iddi stessini u meddu pussibuli nant'à u chjirchjettu. Si pò cambià di culori o mischjalli, fà puru cum'edda ti pari. Avà, tocca à tè!